Tincapang titiang ring parikrama selanturnyane. Inggih punika Wimbakara Busana Adat Kapura. Wimbakara puniki kamiletin olih sekaa truna pinaka duta suang-suang banjar ring sajebag Desa Belega. Majeng pamilet Wimbakara Busana Adat Kapura mangda mapupul ring ungkur panggung pinih riin. Majeng angga panureksa sane sampun kajudi mangda malinggih ring genah sane sampun kacumawisan. Inggih, sane mangkin onek titiang, pamilet Wimbakara Busana Adat Kapura nomor undi siki, I Komang Arga Budiarta kasarengin antuk Ni Putu Anggi Angelita Devi, pinaka Duta Sekaa Truna Dharma Kanti Banjar Kebon Kelod Belega. Majeng nomor undi satu, indik galalan genah durusang. Punika wau tatikasan pamilet nomor undi siki, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi kalih. I Putu Gedé Galang Adikara kasarengin antuk Ni Kadék Arinda Putri, pinaka Duta Sekaa Truna Abdi Karya Banjar Kebon Kaja Belega. Majeng ring nomor undi kalih, indik galah lan genah durusang. Kalanturang antuk pamilet nomor undi tiga, Ida Bagus Brahmana Putra Manuaba lan Ni Luh Putu Anggi Pertuna Dewi, pinaka Duta Sekaa Truna Asta Karya Banjar Belega Kanginan. Majeng ring nomor undi tiga, indik galah lan genah durusang. Kalanturang antuk pamilet nomor undi 4, I Kadek Rifa Sepriana, kasarengin antuk Ni Putu Aiswarya Basunari Dewi, pinaka duta seka Truna Sri Dharma Putra, Banjar Jasri Braga. Majeng ring nomor undi 4, indik galah lan genah, durusang. Kalanturang antuk pamilet nomor undi 5, Pande Bagus Wirawan kasarengin antuk Ni Kadek Dinda Ayu Prabandi, pinaka duta seka Truna Dian Kencana, Banjar Selat Belega. Majeng ring nomor undi 5, indik galah lan genah, durus. Kalanturang antuk pamilet nomor undi 6, Cokorda Agung Krisna Pratama Yoga, kasarengin antuk Ni Komang Purnama Yanti, pinaka duta sekaa truna Darma Susila, Banjar Pasdalem Belega. Majeng ring nomor undi 6, indik galah lan genah, durusang. Inggih, punika wau tetikasan wimbakara busana adat kapura. Majeng ring angga panuréksa mangda mabligbagan pinih riin sadurung ngonék para jayanti malih bosbos. Sané mangkin tincapan titiang ring parikrama wimbakara selanturnyané. Inggih punika wimbakara karaoke gending Bali.